Góða gestir, gaman að vera hérna með ykkur. Hérna, ég get nú sagt það strax að ég verð kannski ekki alveg eins jákvæði svo sem talaði hér á undan, en það það kannski ekki mitt hlutverk. Ég fekk ekki það, ég var ekki beðin það og það ekki kannski það sem ég tek að mér sérstaklega í þessu starfi. Ég hefði einmitt mikinn áhuga líka að vita kannski þessi 15% sem svara ekki. Það kannski svolítið mikið áhersla hjá umboðsmanni barna að það að líta til þeirra sem ekki svara, sem eru ósýnileg eða til eru hópum sem kannski kom ekki voða vel fram í svona könnunum sem eru vissulega mjög mikilvægar og gefa okkur mjög góða mynd af mörgu góðu sem hefur gert Og ég svo sannarlega deili með henni því að þetta hefur breyst mikið. Ég nú nokkuð eldri en Magga eða Margrét Lilja og ég held að ef myndin hefði verið komið líka frá minni kynslóð, þá var ég ansi mikið stökki heldur verið ennþá meira heldur hún sýndi á þessari mynd frá 1998. En ég ætla svona aðeins að rétt að segja frá mínu embætti fyrst en hérna við höfum auðvitað margvíslegt hlutverk og vinnum erum opinber talsmaður barna og við vinnum út frá barnasáttmálanum þannig að við erum náttúrulega fyrst og fremst að fókusera á börn sem eru 0 til 18 ára. Þannig að það er hægt að leita til okkar með allskyns mál og ég ætla aðeins að koma inn að þá eftir að við höfum auðvitað fengið erindi sem tengjast íþróttastarfi og ég ætla aðeins að nefna það. En semst við höfum auðvitað mjög margvíslegt hlutverk, þetta lítið embætti en þetta stór vettvangur, börn eru allstæðar í samfélaginu og við eigum auðvitað bregðast líka við ef við vitum að það hafa verið brotið gegn réttindum barna og hafa frumkvæði stefnumótandi umræðu svo dæmi sé nefnd. Og við höfum auðvitað ýmsar leiðir til þess að hafa áhrif eða að beita okkur ef við teljum að brotið sé á réttindum barna og það eru margskonar málaflokkar undir í þeirri vinnu. Við förum hins vegar ekki inn í einstaklingsmál þó við fáum auðvitað oft ábendingar sem tengjast einstökum málum og þá við förum ekki inn í einstaklingsmálin beint en þau geta kannski gefa okkur tilefni til frekari skoðunar. Og við förum ekki inn í ágreining á milli einstaklinga og við höfum auðvitað ekki úrskurðarvaldi í neinum slíkum málum. Nú ég ætla bara að fara hratt yfir, þetta eru bara svona dæmi verkefni sem við höfum verið að sinna á síðustu misserum og svo erum við í mjög ríku samskiptu við börn og unglinga og við erum með sérstaka ráðgjafahóp og við tókum einmitt umræðu í hópnum í fyrra eftir að MeToo umræðan fór á stað í samt við íþróttir og það mjög margt þar sem mörg mál sem þau fór að ræða sem tengjast bara íþróttastarfi sem væri þörf á að fara betur ofan í og við höfðum áhuga að gera. En eins og ég segi, það barnasáttmáli sem okkar leiðaljós og við vinnum að innleiðingu barnasáttmálans á öllum sviðum samfélagsins og þar eru þetta réttu til verndar, umönnunar og þáttöku sem skiptir miklu máli og þau barnasáttmálin tryggir sem sagt börnum sjálfstæð mannréttindi. Og það eru fjórar megin reglur sem við höfum að leiðaljósi en mannréttindasáttmálin eru auðvitað býsna langur og það kennir ýmissa grasa. En það eru auðvitað jafnræði og bann við mismunun, það að hafa það sem barninu fyrir bestu að leiðaljósi, það að réttu barns að lifa og þroskast og að láta skoðanir sínar í ljós og taka þátt í lýðræðis samfélagi. Ég ætla aðeins að koma líka inn í það og eftir og þetta eru auðvitað kannski þessi þáttöku hluti sem við höfum verið að einbytta okkur mjög mikið að. Það að raddir barna heyrist í öllu starfi sem þau koma nálægt. Bæði hafa þau náttúrulega skoðanir á öllu sem held ég sem varðar okkar samfélag og við þurfum að varvita þá, við þurfum að finna leiðir til þess að hlusta á börn og svo auðvitað líka í þeim málum sem varða þau sérstaklega. Að það sé raunverulega hlusta á börn og það sé raunverulega tala við þau þegar til dæmis eins og bara við líti ekki á íþróttamáli sérstaklega, það alls konar máli eins og bara þegar við erum að tala umgengnismál, börn sem eru hælisleitendur og svo framvegis að það sé alltaf tryggt að raddi barnanna heyrist eða í barnaverndarmálum eða slíkt. Önnur réttindi og þau sem snúa kannski líka að því sem málefninu sem við erum með hér er náttúrulega friðhelgi einkalífsins og svo 19. greinin sem er vend gegn hverskins ofbeldi.
Og þar eru þetta hérna ýmislegt sagt, þar þetta löng, eða svona frekar löng grein og þar eru þetta hérna að börn hafa skilyrðislausa rétt til vernda gegn hvers konar ofbeldi og þá þetta skilgreint vítt í barnasáttmálanum. Það sést hvers kyns líkamlegu, andlegu ofbeldi, meiðingum, misnotkun, vanrækslu, skeytingarleysi, illri meðferðan eða notkun. Og þar á meðal kynferðislegri misnotkun og meðan það í umsjá annars eða beggja foreldra, lögráðamanna eða nokkurs annars sem hefur það í umsjón sinni. Þannig þetta líka vítt skilgreint þar allir sem hérna, hafa, sjá barn eða börn í einhver tiltekinn tíma þau hérna, heyra undir þessa grein. Og þetta eru sem sagt kannski þær greina sem ég varst ástæði til að lyfta sérstaklega upp og svo náttúrulega réttlát málsmeðferð sem skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli þegar við erum að fjalla þau má, þegar tiltekin atvik koma upp hvernig við leysum úr þeim. En þetta eru kannski þær greina sem kannski sérstaklega ástæði til að fókusera á í þessari umræðu sem við erum hér en við auðvitað erum að fást við það hvernig við getum innleitt alla reglur barnasáttmálans inn í hérna okkar samfélag og það felur náttúrulega í sér að fara yfir lög og reglur og hérna menntun fagstétta, þekking barna og réttindum og almenna fræðslu og stefnumótun og svo framvegis. En þá kem ég svona aðeins að því sem hérna og betur að því sem snýrað málefni þessa málþings. Að það eru auðvitað vend barna í lögum og það kom nú fram hjá ráðherra auðvitað það búið að vinna heilmikla vinnu nú þegar í ráðuneytinu í framhaldi af þeirri umræðu sem var fyrir réttu ári síðan. En þar var til dæmis, kom þá strax fram að í lögum þar sem var talað vend barna í æskulýslögum að þar var sérsagt hérna vantaði að það væri hérna, það var sérsagt óheimildir að ráða til starfa hérna og sinna börnum og ungmennum undir 18 ára aldri í æskulýsstarfi einstaklingar sem hloti hafa refsidóm. Það er oft hérna, reynt á þetta ákvæði í allskonastarfi en þarna vantaði að það væri tekið sérstaklega til íþróttastarfs og það eru fyrirhugaðar breytingar og það komið mitt fram í máli ráðherra áðan. Og síðan það tilkynningaskyldan sem í barnaverndarlögum og hún mjög rík gagnvart okkur öllum og það kannski eitt af því sem við sjáum oft í okkar starfi að fólk ekki kunnugt þessa ríku skyldu sem allir hafa til að tilkynna ef þau hérna, sjá eða hérna, verða var við hérna, vanrækslu eða ofbeldi gagnvart börnum. Og hérna, og hér það alveg skýrt og það kannski eitt af því sem þarf að tryggja að innan íþróttarhreyfingarna sem það sem fólk að vinna með börnum, að þetta sé að allir viti að það bera allir þessa ríku skyldu. Og hérna, og í framhald af því, þegar þessi mál komu upp í fyrra, þá náttúrulega fórum við að svona velta fyrir þessu málu fyrir okkur hjá mínu embætti, hvernig staðan væri. Og eitt af því sem hérna til dæmis skiptir máli að það liggur ekki fyrir, við fórum bara að reyna svona átt okkur á því hvernig væri farið með þessi mál, að þá kemur hvergi fram í gögnum til dæmis hjá barnaverndarstofu sem heldur utanum tilkynninga til barnaverndarnefndar, því ef það koma upp mál innan íþróttahreyfingar þá ber að tilkynna þau. Og þau eru ekki skráð sérstaklega þegar þau koma inn til barnaverndarnefnda, þau koma inn undir einhver annar og ég talaði aðeins við þau hjá barnaverndarnefnd Reykjavíkur og það var einhvern veginn ekki, það þurfti að fara djúpt inn í gögnin til að sjá hvort að hvað kæmi marga tilkynningar í gegnum íþróttastarf. Og þá erum við ekki bara að tala það að það getur verið mál innan sem tengjast íþróttarhreyfingun þar sem barn verður fyrir ofbeldi í starfinu, heldur líka auðvitað það að íþróttarhreyfingin og þjálfarar vinna náið með börnum og sjá ef þau eru vanrækt eða hefa orðið fyrir ofbeldu eða öðru sem bera tilkynna og þá skildir maður ætla að það kæmi talsvita tilkynningum gegnum íþróttastarfið. En það eins og kannski það vanti vitund þetta innan íþróttana. Og það ekki heldur hægt að sjá það að ef það hafa komið upp mál innan íþróttarhreyfingarinnar, til þess að sérstaklega innan hreyfingarinnar, hvernig hefur verið tekið á þeim. Og það eitt af því sem ég myndi
ég legg mikla áherslu á og hef gert það sem ég hef talað þessi mál, að það, þetta, þessu þarf að breyta. Það verður að koma upp hérna, miklu skýrara verklagi það hvernig tek, þannig að þessi skýrt hvernig tekir á málunum og þessu þau séu skráð og þau fái viðeigandi hérna, meðferð. Og það oft auðvitað talað það að ég meina í skólum þetta hérna þar eru auðvitað starfsmenn og menn þar eiga fagfólk eða vita hvernig málin eru og þar á að vera skýrir verkferlar. En auðvitað vitum við það innan íþróttarhreyfingarnar eru sjálfbáðaliðar og íþróttafélög kannski lúta öðrum lögmálum en það verður samt að formbinda þetta með sama hætti. Það getur ekki annað gilt fyrir sjálfboðaliða sem eru með börn í hérna umsjósinni og jafnvel í mjög miklu og ríku starfi sem er börn eru mjög mikið í hverju einustu viku þannig að það þarf að vera jafn formbundið því ég get ekki séð að það eiga geti annað gilt þó að auðvitað það sé annars konar starfsemi sem eigi sér stað. Nú við höfum auðvitað fengið erindi til hérna embættisins sem tengjast hérna íþróttastarfi það hefur til dæmis verið komið fleiri en eitt erindi þar sem hafa verið spurt það hvort að foreldrar hafi rétt á að fylgjast með æfingum hjá börnum sínum og þetta hefur bæði komið frá hjá foreldrum og þjálfurum. Þetta greinilega eitthvað sem svona stundum núningur Við höfum ekki svo sem afgerandi svar við þessu auðvitað hafa foreldrar hérna, rétt á því að fylgjast með börnunum sínum en það verður auðvitað líka vera eitthvað samkomla og heilbrigð svona samskipti í því. En hérna, síðan hafa verið, auðvitað, hérna, verið gerðar athugasemdir við líkamlega refsingar og við fengið slíkar ábendingar og við fengið ábendingar mál tilvik þar sem kannski hefur verið rætt við þjálfara vegna þess en ekkit gert og kvarta til hérna yfirmanns og þjálfari afsakaður og þá kannski sér maður þetta að það ekki hlustað á batt sem kvartar eða kannski ekki nægilega vel, allavega í svona málum sem við fengið, eða gert grína athugasemdum hérna, hérna sem hefur hafa komið upp. Þannig að þetta eru svona dæmum erindi sem við fáum því að það er hægt bæði börn og fullandi geta sett inn erindi til okkar og hérna og við annarkort bara gegnum vef eða hringt eða sett formlega erindi og við reynum að svara eins fljótt og við getum. Nú það sem við gerðum í framhaldi af hérna af þessari umræðu sem var fyrir ári við sendum bréf til menntamálaráðuneytisins við fögnuðum alltaf sérstaklega því að ráðuneytið hérna brást fljótt skjótt við og sett upp stýrihóp sem fór inn í þetta og við hérna hittum líka stýrihópinn. Við hefðum gjarnan viljað að hérna börn kæmu einhvern veginn að þessari umræðu stýrihópsins og við höfum lagt þetta líka til við alþingi sem nú hefur þessi mál til meðferðar að það verði líka kannski reynd að finna leiði til að hérna heyra raddir barna í þessum málum sem við verða fjallum núna. Nú við höfum átt mjög góða fundi með fulltrúum í ESI og við höfum náttúrulega tekið þátt í umræðum og fundum og hérna og verið líka með svona svör við fyrirspurnum. Og þá eitt af því sem kannski líka eru mál sem hafa komið upp það sem eru mjög viðkvæm þegar þeir börn eru bæði gerundur og þolendur og hérna þetta vitum við að eru mjög viðkvæm mál bæði auðvitað innan íþróttasamfélagsins og í skólasamfélaginu og annar staðar og bæði náttúrulega rétt gerandi og þolandi hafa rétt í þeim málum og það getur verið erfitt úrlausnarefni að finna hérna og stundum fáum við kannski að heyra það að þolandi þurfi kannski of ofta skipta eða fara hérna og það sé gerandi sem verður eftir. Við þurfum að finna leiðir til einhvern veginn að mæta báðum aðilum í slíkum tilfellum. Nú það mikilvægt að hérna það sé hlusta á börn sem stíga fram og það sem eða mikilvægt að það sé tekið mark á þeim og að börn fái að njóta vafans. Og hérna, og það mikilvægt að börn fái að koma að líka þessum hérna, setningu opinbera viðmiða og það sé fundi leið til þess að tala við börn í þessum, hérna, og við myndum gjarna vilja taka þátt í einhverjum slíkum verkefnum að reyna að virkja betur svona umræður meðal barna sem eru í þróttum og heyra beint frá þeim þeirra eigin reynslu. En sem sagt, hvað þarf til? Það hérna, það eins og ég búin að nefna, það er mikilvægt að séu til staðar skýri ferlar móttöku og meðferð tilkynninga. Það mjög varasamt að leysa mál innan félaga ef það grunur ofbeldi og ef það slíku grunur það þarf að alltaf að tilkynna það og það eðlilegt að það fari einhvern formlegan farveg utan félaga.
Og hérna það þarf auðvitað að meta þörfina og setningu verklagsregla. Ég veit að það búið að vera að vinna mjög mikið í því innan íþróttahreyfingarinnar. Og ég veit auðvitað líka að íþróttahreyfingin flókin og hérna það eru mörg félög og þetta hérna margskonar. En hérna, en svo verið að setja á laginnar samskipta og ráðgjafa íþrótt og æskulismála eins og ráð þar að koma að það eru leikur fyrir þinginu og við sem við styðjum heilsugar og vonandi það líka bara fyrsta skref í þróun mun meiri svona hérna ráðgjöfa eða utanakomandi hérna utanum halds utanum það í þessum málaflokki. Það þarf að hérna það þarf sem sagt að hérna að aðstoða líka samtök og félög við að gera þessa viðbragðsáætlanir og ég held að þessi samskiptaráðgjafi einmitt geti haft þetta hlutverk og eins og að skilgreint í frumvarpinu sem vonandi verður samþykkt núna bara fljótlega og ég held að þetta sé mjög góður vísir að öflugra starfi. Nú hérna það líka mjög mikilvægt að við höfum góða fræðslu og hérna upplýsingagjöf til barna og foreldra og það séu námskeið og umræður hérna þetta mál og sem og það auðvitað eitt af því jákvæða sem kom út úr þessari umræðu fyrir ári að hún virkilega vakti menn til umhugsunar. Þannig að það hefur verið mikill áhugi á þessu og fólk hefur verið tilbúna til að hlusta heldur kannski oft áður. Og þetta þarf auðvitað að vera hluta menntun þjálfara og kennara og annarra sem vinnu að börnum. Og okkur fyrir stundum svona vanti svolítið á að réttindi barna séu hérna nógu skýr í þessari þjálfun og fræðslu. En ég veit líka að það ýmislegt verið að gera og það við erum á réttri leið hvað það varða þó við myndum auðvitað vilja að það væri enn meira en hérna. Og síðan sérst að það þarf að, hérna, að skrá þessar hérna, þessi samskipti og það þarf að liggja fyrir upplýsingar umfang vandans. Nú að lokum þá vil ég bara nefna það kom nú reynda fram á hérna, glæri hérna við fyrst að það þetta við þessi vitundavakningin Start to Talk sem hérna Evrópuráðið hefur verið með. Umboðsmaður barna hefði mikinn áhuga á því að koma að slíkri vitundavakningu eða eru fleiri sem hefðu áhuga að vera með okkur í því. Þetta eru mjög flottar hérna, flottar kynningar og ég held að þetta sé eitt af því sem við þurfum líka. Við þurfum að hérna að finna leiðir til þess að halda þessir umræðu vakandi og í gangi alltaf. Hún ekki eitthvað sem við tökum bara fyrir einu sinni. Þetta við þurfum sífellt að vera á tánum og svona vitundavakning sem gæti vonandi þá lifa líka með okkur. Við varum heilsugar tilbúin til þess að taka þátt í slíku. Takk fyrir. Takk.